তোমরা সবাই কেমন আছো? আশা করছি তোমরা সবাই খুব ভালো আছো। আজকে আমার ননদ প্রিয়ার বিয়ে, আর সেই জন্যই এত সাজুগুজু করেছি। আমি ঘর ডোবাবো। আস্তে আস্তে ওটা মানু লালু গুলু টকের আলু। I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase,